see talv tõestas mulle, et ikka kui inimesed midagi väga tahavad ja need inimesi ja need tahtjad on palju ja neil on ühine soov, siis ükskord see täitub. Lähme siis teisele korrusele kõige peal. Lähme. Nii. Aga mis teisel on? Ma ei tea. Võib olla midagi mitte. Aga hea, kui ei tea. Parim asi, mis maailmas on teadmatus. Kuidas see vituke nüüd siit tuleb? Eks ta vihjaliselt tuleb lihtsalt? Aga kui midagi läheb teistmoodi... Olen rahu, noh. See on dokumentaal asi, see ei lähe mitte videos. See on filmi jaoks ja filmis on kõik dokumentaal film. Ei, no ma räägin, kui natuke midagi läheb valesti, siis kes pärast... Tähendab vale. Kes pärast Jaanile juukse tagasi kasvatab... Ну нихуя себе, блядь. Вот урод, блядь.